جو ہے اگر سمجھو آپ نارمل ویلیو اس کی 200 ہے, اگر تھوڑا سا بڑھ کے ہے ٹی ڈائمر, تو ویسے سچویشن میں ہم ایک اینٹی کوگولنٹ کہتے ہیں, یعنی بلڈ کو پتلا کرنے والا, بلڈ تھنر بولتے ہیں, تو وی اسٹارٹ دیٹ. اور اگر ڈی ڈائمر سمجھو آپ اگر 2000 کے اوپر ہے, یعنی یہ ایک گائیڈ لائن کے حساب سے ہے 2000 کے اوپر جا رہا ہے, تو ویسے ٹائم پہ ہم کیا کرتے ہیں, اس کا ڈوز بڑھا دیتے ہیں. سو دس از مینیجنگ کمپلیکیشن آف کووڈ, اٹ از ناٹ ٹریٹمنٹ آف کووڈ. دوسری چیز جو میڈم کوشچن پوچھے کہ ہارٹ اٹیک کافی لوگوں میں ہو رہا ہے, ابھی ہو رہا ہے کہ کووڈ کا ایک کمپلیکیشن یہ ہے کہ ہارٹ کا جو مسل ہوتا ہے, جس طریقے سے ہم کو اگر کہیں پہ ہاتھ پہ مار لگ گیا, تو وہ مار لگنے کی وجہ سے جو اپنا ہاتھ ہوتا ہے وہ لال ہو جاتا ہے, یا کبھی جو ہے ہم کو جو ہے ہماری ہڈی ٹوٹ جاتی ہے, اس کے بازو کا جو اسکن ہوتا ہے وہ لال ہو جاتا ہے, اس کو ہم انفلیمیشن کہتے ہیں. یہ سیم چیز دل کے مسل کے اوپر ہوتی ہے. جب ایسا ہونے کی صورت میں جو بلڈ کے جو ٹیسٹ رہتے ہیں یا ای سی جی رہتا ہے, اس کے اندر فائنڈنگز بتاتے, تو ہارٹ اٹیک ہونے کا چانس بھی بڑھ جاتا ہے کووڈ انفیکشن کے اندر. تو بیسیکلی کووڈ ایک ملٹی سسٹم ڈس آرڈر ہے, یعنی باڈی کے سارے پارٹس انوالو ہوتے ہیں, زیادہ سے زیادہ لنگ انوالو ہوتا ہے. Excuse me, sir, your voice is not coming. ابھی آ رہی ہے بیٹا؟ No, it's very clear. Please try to adjust your device because the voice is clear. Yeah, it's clear. Yes, ma'am. Yeah. It's audible. I hope I've answered the second question also. And one more question here. Yes. Can coronavirus disease spread through food? Through food, madam? Yeah. Yes, it is perfectly, it's actually possible. We bring food from outside. You don't know who has touched your food, whether he or she was practicing hygiene or not, you don't know. So you have to, many of the patients, I forgot to mention these symptom that many of the patients جو hospital میں آ رہے ہیں وہ لوز موشنز کے ساتھ آ رہے ہیں, اور بہت سارے جو ہے اسٹول سیمپلس کے اندر بھی کووڈ انفیکشن پایا جا رہا ہے. So yes, it can spread through food. So at present, it is better to avoid outside food. I feel for any time, it is better to eat home cooked food. One more question, sir. What we have Yes. to drink on daily basis in liquid form for all the members of the family for good immune system? For example, tea. Tea is supposed to boost your immune system. Tea آپ پی سکتے ہیں, لیکن basic thing is hydration. A large percentage of your cell in the body is made of water. تو زیادہ سے زیادہ پانی پینا ہے. Unless and until کسی کو ہارٹ پرابلم ہے, آپ کو جو ہے زیادہ سے زیادہ پانی پینا ہے, کہ ایٹ لیسٹ ایک 2.5 لیٹرس پانی. آف کورس جو ایج کے زیادہ ہیں وہ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کریں, لیکن فار چلڈرن اینڈ ینگ پیپل آپ لوگ جو ہے زیادہ سے زیادہ پانی پینا ہے. آف کورس lime juice and all have vitamin C, but if you are taking vitamin C tablet, then there is no need for lime juice also. And please, one more parent has written, please throw some light on Glenmark's tablet. It's for rupees 103. Also about the new vaccine from some company, biotech, not sure. میڈم یہ گلینمارک کی کمپنی کا جو ٹیبلٹ کا نام ہے وہ چاہیے مجھے. Is it FabiFlu? No, that is not mentioned here. The parent has not written the name. Yes, 103 rupees کا mostly it is FabiFlu. It is an expensive therapy. Total course جو ہے وہ 14 days کا ہوتا ہے. ٹوٹل جو کورس ہے وہ 14 days کا ہوتا ہے, اور فرسٹ ڈے 9 ٹیبلٹ صبح میں, 9 ٹیبلٹ شام میں. سیکنڈ ڈے ٹو 13 ڈے 4 ٹیبلٹ شام میں, 4 ٹیبلٹ صبح میں. سو دس تھراپی از اگین, یہ انویسٹیگیشن کے اندر ہے, یہ کلینکل ٹرائلس اس کے اوپر چل رہے ہیں. گورنمنٹ آف انڈیا ایمرجنسی کے لیے اس کے لیے اپروو دی ہے کہ بھائی آپ استعمال کریے, اور ہم بھی استعمال کر رہے ہیں بہت سارے پیشنٹ میں, بٹ اٹ از ناٹ وداؤٹ سائڈ افیکٹ. ہم پیشنٹ سے کنسنٹ لیتے ہیں کہ اٹ کین کاز رینل فیلئر, یعنی کڈنی کو افیکٹ کر سکتا ہے. اگر آپ یہ رسک لینا چاہ رہے ہیں تو دین وی وانٹ ٹو اسٹارٹ دس میڈیکیشن بیکاز اٹ از اسٹل انڈر انویسٹیگیشن. کوئی بھی میڈیسن مارکیٹ میں آنے سے پہلے 10,000 20,000 مور دین دیٹ, یہ سارے پیشنٹس پہ ٹرائی ہونے کے بعد اٹ گیٹس اپرووڈ, اینڈ اٹ ٹیکس اے لانگ ٹائم بیکاز اٹ از این ایمرجنسی, دیر از اے پینڈیمک گوئنگ آن. تو اس صورت کے اندر گورنمنٹ نے اس کا ایک ایمرجنسی اپروول دیا ہے جس کے تحت ہم اس کو استعمال کر رہے ہیں. اٹ از ناٹ اے ونڈر ڈرگ, جیسا کہ کسی کو ہو گیا آپ دے دو اور پیشنٹ ٹھیک ہو جاتا ہے. اٹ ڈزنٹ ہیپن. Next question, if I'm having cough, is it a symptom of COVID? Should I worry? And second one is, if my BP goes down, is it also a symptom? First question, a cough is a symptom of many diseases. You can have an allergic cough.
You can have a cough because of a bacterial infection. You can have a cough because of a postnasal drip. You have a blocked nose, you can have cough. You have cough, along with that you have a sore throat, you have fever, you have body pains, you have loss of taste. What we have seen is, if you want to separate from the other infection, loss of taste is a very specific symptom of COVID. So if you have a cough, you feel that you're not well, it is better to consult a doctor first. He might be. Sir, I want to ask one thing. My brother-in-law, he is a dialysis patient. Just now you said to hydrate ourselves. So how can he hydrate himself? Because intake of water, lots of water is problematic for him. He has to go for dialysis for alternate days. How can he take for immunity boosting some? What should he take? I got your question, madam. I'll just complete the last question. BP falling down is not a symptom of COVID, but what happens is, if you have COVID, you have loss of taste. You stop drinking water. You stop drinking water, stop taking fluids, and that is the time when your BP falls. So for falling BP in any infection is not a good sign. You have to consult your doctor. Don't stay at home if your BP is low. The question that madam just asked, जैसे कि डायलिसिस के कोई पेशेंट है और उनको हम वाटर कैसे दें, देखिए ये जो मैं बोला कि जो ये वाटर जो लेना है, दिस इज फॉर अ नॉर्मल पर्सन हु इज परफेक्टली ऑल राइट. वाटर इज नॉट गिविंग इम्यूनिटी. वाटर जो डायलिसिस पेशेंट में कम देने के लिए बोल रहे हैं, दैट इज जस्ट बिकॉज हिज किडनीज आर नॉट एक्सक्रीटिंग. किडनी से यूरिन उनका वाटर 1.5 इज इनफ फॉर हिम. 1.2 लीटर्स बोले हैं अगर आपके पेशेंट को, या 1.5 बोले हैं, सो दैट इज इनफ फॉर हिम. Yeah. Yes. That is what I have told is for a normal person. So normal person kya hai, he passes urine also. So for them it is 2.5 liters, say 3 liters. For a dialysis patient, of course, your nephrologist is the best person to decide. Yes. Thank you. Next question is, it is being advised to eat jaggery and pure ghee. Does it help in increasing immunity? Ma'am, I'm at loss of words because I get these questions every day. It is my personal opinion, doesn't happen. My personal opinion. But people have different thoughts. My mom asked me to drink turmeric milk every day in the morning because she says that the virus gets killed by the haldi. I don't want to counter her. Just because my mom is saying that, I am drinking it. Okay, thank you. Sir, one more question is, can we eat folic acid? Folic acid, not for immunity. Of course, if you are folate deficient, you are a vegetarian, and you're not eating food properly, folic acid might help. It might help in immunity also, but as of now, vitamin C and zinc is essential for preventing viral infections. And one more parent has written, can you please reiterate some home kitchen-based immunity boosters? Madam, is it okay if I reply later on WhatsApp or on the email? Because this will, take some time and I have to research about it. I'm a completely medical person. It is very difficult for me to, make coffee at home. I'm sorry, but kitchen is not my cup of tea. Can understand. What is the recovery time for the coronavirus disease? Recovery time, it depends, madam. Many people have got the infection and they have not shown any symptoms and they have recovered. And there are people who have got the infection and died within 3 days. Elderly people especially. So it differs from person to person. But once you get the infection and you have been diagnosed, you can remain infective to the other person for up to 14 days. So that is where the principle of quarantining for 14 days comes. Thank you. Excuse me, sir, I have a question. Yes. One more. Sir, what is the reason that behind this COVID, mostly people are seen at the age of 40 to 60, they are affected at this age. The ratio of people who are affected are between 40 to 60, and mostly they are male. What is the reason behind this? At this stage, people are mostly affected. I don't know about the male thing because we do get female patients a lot also. But as you said, 40 to 60 and anywhere more than 60 also, many people are getting affected. As you age, your immunity goes down. And second thing is that many people who are above 40 have comorbid illnesses. Like उनको diabetes होता है, या उनको hypertension होता है, या उनको thyroid की illness होती है, which is not under control.
स्पेशली अगर आप डायबिटिक हैं, इट हैज टू बी अंडर कंट्रोल. देयर इज, आपका अगर डायबिटीज कंट्रोल में नहीं है, देन योर इम्यूनिटी इज नॉट अप टू द मार्क. यू कैन कैच एन इन्फेक्शन वेरी इजीली. इफ यू आर अ CKD पेशेंट, यानी अगर आपको किडनी का कुछ प्रॉब्लम है, यू आर एट रिस्क ऑफ गेटिंग एन इन्फेक्शन. So as you said, of course 40 to 60 and even more than 60 people are getting affected more. And sir, one more question is that if a healthy person not having diabetes or anything, but he is above 40 age, and if he is taking steam and regular precautions, so what is the effect that he will not be affected with COVID? Chances are less, but it doesn't give you a 100% guarantee that now you will not get the infection. Second thing, many people have asked the question, if I get a COVID infection first time, am I immune? Problem with COVID is the immunity is very short lived. For swine flu, the immunity was long staying. For chickenpox, it can last for a lifetime, but with COVID, it is hardly lasting for 2 to 3 months. And even if you get affected once, there is a possibility that the chances are less, but there is a possibility you might get affected again. One more question. If I lose taste, if I have lost the taste, do I have to drink less water? You should not do that. आप अगर टेस्ट आपका चले गया तो आपको पानी पीते रहना है. You have to complete your daily intake of water. It is very difficult, but you have to do it, because अगर आप dehydrate होंगे तो then your BP might fall, and your infection may spread in the body. So even if you have lost your taste, forcibly you have to start drinking water. Sir, you just now told that the immunity for COVID is really short-lived. So Yes. what I want to ask is that, suppose if somebody has actually got a COVID, they say that our immune system has a memory of its own. So probably if they get it for the second time, the intensity will be lesser, or will it be, we can't say about it. There's no research available for it. It is a relatively new disease. Our experience is also limited, but going by the other illnesses, going by the other viruses, what you said is perfectly correct, saying that probably if somebody gets a second infection, the intensity might be less. Because the body knows how to produce the antibodies, right? Yes, exactly, madam. Exactly. Thank you, sir. Welcome. Sir, If a person asymptomatic आपका सवाल एक बार रिपीट कर सकते हैं? सर, जो पेशेंट्स को सिम्टम्स नहीं है उन लोग ट्रांसमिट कर सकते क्या दूसरे पेशेंट्स को? और नेक्स्ट, किसी को कोविड पॉजिटिव आया तो आइसोलेशन, होम क्वारंटाइन के लिए मैडम, होम क्वारंटाइन के लिए आपकी आवाज कट गई. होम क्वारंटाइन के लिए तो ठीक है, मैं आपका सिम्टम आंसर करता हूँ. किसी को अगर सिम्टम्स नहीं है, वो जो है इन्फेक्शन ट्रांसमिट कर सकते हैं. दिस इज द बिगेस्ट प्रॉब्लम विद कोविड. हो रहा क्या है कि हमारे जो यंग जनरेशन है, दे कीप गोइंग आउट एंड दे कीप मीटिंग देयर फ्रेंड्स, दे कीप अटेंडिंग पार्टीज, एंड द एल्डरली आर अंडर लॉकडाउन फॉर द पास्ट 3 to 4 months. अब ये लोग घर आते हैं और ये लोग जो है अपने माँ बाप से मिलते हैं, जो एज के हैं, उनको डायबिटीज है, उनको हाइपरटेंशन है, ब्लड BP का प्रॉब्लम है. जो एसिम्टोमेटिक है, इनको तो कोई सिम्टम नहीं है, लेकिन ये इन्फेक्शन बाहर से लाके अपने पेरेंट्स को दे रहे हैं, और ये पेरेंट्स बेचारे जो है, इनको इन्फेक्शन होने की वजह से दे आर एंडिंग अप वेरी बैडली. सो दिस इज वन प्रिकॉशन दैट यू नीड टू टेक. एंड दूसरा जो आप क्वेश्चन पूछ रहे थे होम क्वारंटाइन के लिए, मैं शायद सही समझ रहा हूँ कि अगर किसी को कोविड इन्फेक्शन प्रूवन हो गया है और अगर उनका ऑक्सीजन अच्छा है, उनको फीवर नहीं है, तो ऐसे लोग घर के अंदर होम क्वारंटाइन हो सकते हैं, बशर्ते ये कि उनके लिए एक अलग कमरा हो, उनका बाथरूम अलग हो, और जो है उनको जो खाना पीना जो भी आप सप्लाई करना चाह रहे हो वो अंदर दे सकें, वो दूसरों से कांटेक्ट में नहीं आ सकें. उस सूरत में आप होम क्वारंटाइन हो सकते हैं. एडवांटेज होम क्वारंटाइन का मेरे हिसाब से, आप ऐसे गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाके एडमिट हो गए जहाँ पे आपको सिर्फ क्वारंटाइन करा हुआ है, वहाँ पे ज्यादा कुछ ट्रीटमेंट जैसा कि टैबलेट्स वगैरह जो आप घर पे ले सकते हैं, आपको डाइट सही नहीं मिलता. So best thing, you can home quarantine yourself and take medicines and eat good quality of food at home and recover faster, but with the doctor's advice. एक्सक्यूज मी सर, जी बोलिए. ये हालत कब तक रहेंगे सर? ऐसा ये अपने हैदराबाद में बहुत ज्यादा बढ़ रहा है, सुनने में आ रहा है कि कम हो जाएगा, कोई बोल रहा बढ़ेगा, तो इसके लिए क्या प्रिकॉशन है कि कब तक कम होगा चांसेस आप लोगों के हिसाब से? मैडम, अल्लाह चाहे तो जल्द से जल्द खत्म हो जाएगा,
लेकिन जिस तरीके से हैदराबाद में देखा जा रहा है कि बहुत सारे डेथ्स हो रहे हैं और बहुत सारे लोग जो इफेक्ट हो रहे हैं, और ये पार्टली हम खुद इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं कि हम जो है सोशल डिस्टेंसिंग प्रैक्टिस नहीं कर रहे. अभी भी आप अगर बाहर जाके देखें तो गैर ज़रूरी लोग जो है बहुत सारे क्राउडेड हैं हर जगह पे. मैं आपको अनएजुकेटेड है, जो एजुकेटेड तबका है उनके बारे में बता रहा हूँ मैं आपको कि they are not practicing social distancing or we are not doing what is needed to be done. So that is why it is spreading in Hyderabad. My estimate, I don't know, because अभी तो हमारा पीक रीच नहीं हुआ इंडिया में. Once the peak reaches, देखो ये पीक, इसका एक साइंटिफिक रीजन ये है कि there is something called as herd immunity. हर्ड इम्यूनिटी का मतलब ये होता है कि जैसा कि हर डिजीज का हर्ड इम्यूनिटी अलग होता है. जैसे चिकन पॉक्स का 90% था, यानी 90% लोग जब तक चिकन पॉक्स से इफेक्ट नहीं हो गए, जब तक सब में इम्यूनिटी नहीं आती. इसी तरीके से स्वाइन फ्लू का इट वाज अराउंड 60% to 50%. फॉर कोरोना वायरस अभी बोल रहे हैं कि एटलीस्ट 70% to 60% ऑफ पॉपुलेशन अगर इफेक्ट हो जाएगा तो सारे लोगों में इम्यूनिटी आ जाएगी. सो वी हैव टू गेट दैट नंबर राइट. तो 60-70 लोगों को इन्फेक्शन आके जाना है पहले, यानी किसी को सीवियर हो रहा है, किसी को माइल्ड हो रहा है, लेकिन बाय एंड लार्ज इतने सारे लोगों को इफेक्ट होके जाने के बाद ही प्रोबेबली ये जो है कम होना शुरू होगा. One more question. If a person has a mild COVID symptom, will it come again or will it come only for one time? Again, I have already told this कि माइल्ड कोविड आएगा आपको तो जो है आप रिकवर हो भी गए तो you can have a chance of getting a COVID infection again. It doesn't guarantee that you will not have an infection again. I have a question, sir. Excuse me. Are there any diet restrictions for a COVID patient? Madam, there are no diet restrictions because थोड़े से लोगों में लिवर इफेक्ट होता है, तो वैसे लोगों में हम ऑयली फूड अवॉइड करने के लिए बोलते हैं, और वैसे लोगों में हम बोलते हैं कि नॉनवेज अवॉइड करिए आप. व्हाटएवर इज कुक्ड एट होम, इजी टू डाइजेस्ट, ये चीज़ आप घर पे जो है ले सकते हैं. बट अदरवाइज जो आपके डायबिटीज या हाइपरटेंशन की वजह से जो रिस्ट्रिक्शन है बस वही रिस्ट्रिक्शन है. अदरवाइज तो इसके लिए स्पेसिफिक कोई रिस्ट्रिक्शन है. अलबत्ता ये कि as in any viral illness, try to drink normal water. Try to avoid cold water, ice creams, cool drinks, anything that is cold, hot tea, coffee. That is sufficient for a COVID patient. Okay. Sir, I have a question. Yes. Sir, what is the reason that in this COVID-19, this disease, there is lack of oxygen in humans? And what is the reason that nowadays this COVID has transformed into cardiac arrest? Many people are dying because of cardiac arrest. So this the COVID disease has transformed into cardiac arrest due to lack of oxygen. बस exactly. देखिए जैसे मैं बोला कि oxygen is needed for your heart, oxygen needed for your brain, oxygen is needed for your kidneys. Oxygen आपके बॉडी के हर पार्ट के लिए जरूरी है. कोविड स्पेसिफिकली आपके लंग्स पे जाता है पहले. इट इज द लंग इन्फेक्शन, और लंग्स जैसे स्पॉन्ज के जैसे होते हैं, जैसा घर पे अपन जो स्पॉन्ज होता है वो स्पॉन्ज के जैसे होते हैं, वेरी लाइट वेट. और जब कोविड इन्फेक्शन होता है तो वो कोविड इन्फेक्शन की वजह से ये लंग्स आपके हेवी हो जाते हैं, इसके अंदर पानी भर जाता है या इसके अंदर इन्फेक्शन हो जाता है. तो ये इन्फेक्शन की वजह से आप जो एयर में से ऑक्सीजन लेना चाह रहे हैं वो आपकी बॉडी को नहीं पहुंच रहा है, और हार्ट को जब ऑक्सीजन नहीं पहुंचेगा तो वो कार्डियक अरेस्ट हो जाएगा. अब हो रहा क्या कि बहुत सारे लोग जो है जब सिम्टम स्टार्ट हो रहे कि बिकॉज ये समझ रहे कि भाई कॉमन कोल्ड है, ये जो है 2-3 दिन अगर हम घर पे जो है थेरेपी लेंगे तो ये कॉमन कोल्ड हमारा कम हो जाएगा. वो सोचने में भी गलत नहीं है, लेकिन ये सीजन में थोड़ा सा एक्स्ट्रा केयरफुल रहना जरूरी है. अगर आपको ऐसे सिम्टम्स आ रहे हैं तो इसीलिए मैं बोला कि एक पल्स ऑक्सीमीटर अगर आप घर पे रख लिए तो पल्स ऑक्सीमीटर से यू कैन चेक कि भाई आपका ऑक्सीजन 90 के नीचे तो नहीं हो रहा, 95 के नीचे तो नहीं हो रहा. अगर हो रहा है देन यू नीड इमीडिएट हॉस्पिटल केयर. एक नंबर है मैं आपसे शेयर कर सकता हूँ, मैं जाकिरा मैडम को भेजूंगा. मार्केट में थोड़ा सा डिफिकल्टी हो रही है पल्स ऑक्सीमीटर मिलने के लिए, अगर मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है, वरना एक साहब है जो होम डिलीवरी कर रहे हैं, उनका नंबर मैं जाकिरा मैडम को दे दूंगा. जी ठीक है. और एक क्वेश्चन है, लाइंग वाटर वी हैव टू टेक वार्म और हॉट? गरम पानी के साथ लेना है? नहीं, वार्म वाटर इज इनफ. वार्म वाटर, नॉर्मल वाटर, रूम टेम्परेचर, water kept at room temperature is more than enough. अस्सलाम वालेकुम सर. Can you please? वालेकुम सलाम. सर ये पल्स ऑक्सीमीटर का जो रेट जो आप 90 बताया, किड्स में और एडल्ट्स में, ओल्ड एज में, सब में सेम 90 अबव ही रहना चाहिए? 95 अबव रहना चाहिए, यूजुअली 95 अबव रहना चाहिए.
Thank you. Jazakallah. One more parent is asking, can you please suggest us hospitals to rush to take COVID-19 patients? Excuse me, sir. Right now, it is a very difficult question because many hospitals are full. Finding a bed is very difficult in the current scenario. Many people, are roaming around taking their relatives to 5 to 6 hospitals. My own brother-in-law did not get a bed for 2 days around. Even our hospital, I found it difficult to get him a bed. Somehow we got him into the hospital and he's getting treated now. So it is just a matter that you have to, go and check yourselves. You have to go to the emergency. Basic problem, what we are doing is, we are sitting at home and dialing the hospital numbers and saying that, do you have a bed? So it is very difficult to do that. You have to take the risk. You have to take the patient to the hospital, to the emergency department. The best place is not, being kept at home. You have to take him or her to the hospital, to the emergency department, and then you have to, search. And that is the sad reality that is going on in Hyderabad right now. Is headache a symptom of COVID-19? Yes, headache is also a symptom of COVID-19. I think almost all the questions have been answered. So, Yes, ma'am, would you like to speak, ma'am? Mrs. Nazir. Well, I would like to express my gratitude, my appreciation, and my sincere thanks to Dr. Ahmed. I know how busy he is and how overworked he is. It's not easy to be working around the clock in the hospital. There's a lot of stress, a lot of demand on his physical and as well as his emotional well-being. We wish you all the best, doctor. We wish you good health, and we wish that you would continue to serve the community as you have been serving now. May Allah give you long life. And I'm really appreciative that you have spared your time to answer the questions and the queries and the clarifications that have been sought by our parents. Thank you, dear parents, and I hope you have all found this session very satisfying. And may you all remain healthy, and may you all be safe, and may you all follow the guidelines that have been given to us today by Dr. Ahmed. Thank you very much, Dr. Inshallah. Thank you. Ma'am, shall I tell Dr. Atiya to say dua? Please. Parents and students, please mute yourself. Please mute yourself now. Now Dr. Atiya, one of the teachers from our school, she is going to say dua. So please आप लोग थोड़ा खामोशी maintain करिए, please. आमीन कहिए. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik wa sallim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tu'akhidhna in nasina wa akhtana. Rabbana wa la tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka an tarfa 'anna al-bala. Allahumma irfa 'anna al-bala wa na'udzu bika rabbana min al-waba. Ya hayyu ya qayyum. Allahumma ahmina wa ahmi jami'a ikhwanina fi kulli al-alam. Allahumma ahmi jami'a al-muslimin min sharri al-amraz wal asqam wal adwa wal awram. Allahumma shfi marzana warham mautana wa fukka asrana washfi jarhana ya hayyu ya qayyum ya rabbal alamin. अल्लाह हम सब अल्लाह तेरे आगे अल्लाह दुआ के लिए हाथ उठाए हुए हैं अल्लाह जो भी इस मीटिंग में है अल्लाह उन सब की अल्लाह दुआओं को कबूल फरमा. हम सबको दुनिया और आखिरत की भलाई अता फरमा. या रब्बुल आलमीन हमसे जो कुछ भूल चूक हुई है अल्लाह, जो कसूर हो गई है अल्लाह, जो हम पर गिरफ्त माफ फरमा. या रब्बुल आलमीन जिस तकलीफ को उठाने की हमें ताकत नहीं है अल्लाह वो हम पर ना डाल. अल्लाह हम सब पर अल्लाह नरमी का बर्ताव फरमा.
اے اللہ ہماری غلطیوں کو درگزر فرما. یا رب العالمین دنیا اور آخرت کی عافیت عطا فرما. اے اللہ رنج و غم ہماری بے چینیوں کو اللہ امن و چین سے بدل دے. خدایا ہمارے آگے پیچھے دائیں بائیں اوپر نیچے سے ہماری اس وبا سے اللہ حفاظت فرما. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ ہر دعا فرمائی ہے اللہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی خیر کی دعائیں مانگی ہے اللہ ان تمام دعاؤں کو اللہ ہمارے حق میں قبول فرما. جن اشرار سے اللہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے اللہ ان تمام اشرار سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما. ہم سب کو اللہ خوب صحت و تندرستی طاقت و توانائی عطا فرما. ہم سے راضی ہو جا. اے اللہ ہم میں جتنے بیمار ہیں اللہ اس کرونا وائرس سے متاثر ہوئے ہیں ان تمام کو اللہ شفا کاملہ عطا فرما اور خوب صحت عطا فرما. یا اللہ اس خطرناک وبا کو اللہ ہم سے دور فرما دے. اے اللہ اس وبا سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما. یا رب العالمین اس میٹنگ میں جو بھی بیٹھے ہوئے ہیں اللہ ان کے تمام جائز مقاصد کو پورا فرما. ان کے دلوں کی ہیبتوں کو اللہ دور فرما. اے اللہ اپنا خوب خوب فضل و کرم اللہ ہم سب پر عطا فرما. اس وبا کے اثر کو اللہ اس آزمائش کے دور کو اللہ ہم سب سے اللہ دور فرما دے. اے اللہ اس کورونا وائرس کی وبا سے اللہ تمام دنیا کو نجات دے دے. اس وبا کا اللہ خاتمہ فرما دے. یا رب العالمین ہم سب کو عافیت عطا فرما. ہم پر رحم فرما اپنی رحمت نازل فرما ہماری مغفرت فرما. اے اللہ آپ ارحم الراحمین ہے اللہ ہم سب پر رحم فرما. اے رحمان اے رحیم ہم سب کو اللہ ہر بیماری سے اللہ ہماری حفاظت فرما. اس وبا سے بچنے کے لیے اللہ ہمارے مخلص ڈاکٹر صاحب بھی جو رہنمائی کر رہے ہیں اللہ انہیں اس کا بھرپور اجر عطا فرما اور ہم کو ان کے احتیاطی تدابیر پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ اس میٹنگ میں جو بھی شریک ہے اللہ ان کے تمام مقاصد کو پورا فرما. ہم سب کی حفاظت فرما. یا رب العالمین یا ارحم الراحمین ہر بیماری سے ہر شر سے ہر مصیبت سے ہر تکلیف سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرما. ہم سب کو صحت کاملہ عطا فرما. اے اللہ ہمارا ایمان اے اللہ کامل فرما. اے اللہ یا رب العالمین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں پیدا فرما. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر چلنے والا ہم کو بنا. اے اللہ ایمان پر ہمارا خاتمہ فرما اور اے اللہ ایمان والی زندگی ہم کو عطا فرما. یا رب العالمین جو لوگ اللہ اس وبا سے متاثر ہوئے اللہ اور وفات پا چکے ہیں اللہ ان کی بھی مغفرت فرما. ان کے درجات کو بلند فرما. ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما. اے اللہ یا رب العالمین ہماری بے چینیوں کو اللہ سکون سے بدل دے. اے اللہ ہم سب پر اللہ رحم و کرم کا معاملہ قائم فرما. اے اللہ اپنی ناراضگی کو دور فرما. اے اللہ ہم سے راضی ہو جا. اے اللہ ہم تیرے آزمائش کے قابل نہیں ہیں میرے مالک. اے اللہ اس آزمائش سے اللہ ہم کو بچا لے. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا. اللہ ہمارے بھول چوک کو اللہ ہمارے غلطیوں کو اللہ معاف فرما. اے اللہ ہم پر ایسی وبا نہ ڈال جس کو اللہ ہم برداشت نہ کر سکے. اے اللہ ہم تیرے آزمائش کے قابل نہیں ہیں. اللہ ہماری اس آزمائش سے اللہ ہماری حفاظت فرما. اس وبا کا خاتمہ فرما. ہم سب کو اللہ خوب صحت و تندرستی کی زندگی عطا فرما. ہر وبا سے ہر شر سے ہر مصیبت سے ہر تکلیف سے اللہ ہماری حفاظت فرما. اے اللہ ہم سب کو اللہ اچھی زندگی گزارنے والا بنا. دنیا اور آخرت میں اللہ عزت کی زندگی ہمیں نصیب فرما. یا رب العالمین یا رحمان یا رحیم ہم سب سے راضی ہو جا. جنت الفردوس میں اللہ ہمیں اعلیٰ مقام عطا فرما. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ سنتوں پر عمل کرنے والا بنا اور جو بھی دعائیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہے اللہ ان تمام دعاؤں کو ہمارے حق میں قبول فرما. ہمارے اٹھنے بیٹھنے چلنے پھرنے کو اللہ ہماری نیکیوں کو قبول فرما. ہمارے غلطیوں کو درگزر فرما. ہمارے اندر اللہ جو بھی بیماری ہے اللہ اس کو دور فرما. خوب خوب صحت و تندرستی اور طاقت و توانائی عطا فرما. ہماری نمازوں میں خشوع و خضوع پیدا فرما. یا رب العالمین ہماری نمازوں کو قبول فرما. صحیح طریقے سے تمام ارکان کو ادا کرنے والا ہم کو بنا. یا اللہ یا رب العالمین یہاں پر جو بھی بیٹھے ہوئے ہیں اللہ جو بھی ان کے دل میں مقاصد ہے اللہ جو پریشانیاں ہیں اللہ اس کو دور کر دے اور تمام مقاصد کو پورا فرما. جو بھی ہے اللہ جس چیز کے لیے اللہ کوشش کر رہے ہیں اللہ ان کی کوششوں میں اللہ کامیابی عطا فرما. کئی لوگ اللہ اس سے متاثر ہے اللہ مسجدیں بند ہیں. اے اللہ ہم سے جو خطا ہو گئی اللہ اس کو معاف فرما دے. یا رب العالمین جلد سے جلد اللہ اس وبا کا خاتمہ فرما دے. یا رب العالمین یا رحم الرحمین چھوٹے چھوٹے بچیاں ہیں اللہ تیرے سامنے اللہ ہاتھ اٹھائے دعا مانگ رہی ہے اللہ. اے اللہ یا رب العالمین آپ تو تمام لوگوں میں اللہ زیادہ رحم الرحمین ہے اللہ ہماری دعاؤں کو قبول فرما. ہمارے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. ہم سے راضی ہو جا. اے اللہ جلد سے جلد اس وبا کا خاتمہ فرما اور سکون کی زندگی عطا فرما. اے اللہ ہمارے ہر جائز دعا کو اللہ اپنے فضل و کرم سے اللہ پورا فرما. اے اللہ ایمان پر خاتمہ فرما. ہر آزمائش سے حفاظت فرما. ناگہانی حادثات سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ اپنے پسندیدہ بندوں میں اللہ ہمارا شمار فرما. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم